nĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 20 mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ wa 2022. Nĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa vonthe vala watindĩla. Nĩ ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ĩndĩ mbee na ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Gavana Kivutha Kibwana kũmwenda Kalonzo Musyoka athoosye ateti onthe ma ngwatanĩo ya Azimio Oka. Kĩkũngũ kya ũteti kũendeea na kũkĩla kwelekela ũnyuvaninĩ, Azimio Oka ĩitambũka Kajiado, nayo Kenya Kwanza ĩikomana na aseũvya ma syĩndũ. Ndongoi sya kyama kya UDA kaunti ya Mombasa kũumanĩa ithokoo ila inakũsĩĩwe kwĩo kĩwanzanĩ kya Jacaranda mũsyĩnĩ wa Ilovi. Na Kenya kũlasimĩka kũkunĩka mĩnuka ĩngĩ ĩtina wa syĩko sya corona kũendeea na kwongeleka. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Gavana wa kaunti ya Makueni Kivutha Kibwana nĩwasũngĩa ũneeni wa ndongoi ya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kavindanĩ kala ũnatongoesye nguthu ya Wiper kũtwaĩĩsya kambeini sya kũmũkũnĩa maleve Raila Odinga kĩsionĩ kya Kathonzweni, kauntinĩ ya Makueni, ku mũthenyanĩ wa Wakyumwa. Kibwana nĩwamwenda Kalonzo kũkũnĩa maleve ngwatanĩo ya Azimio, ĩndĩ ti kũthoosya ndongoi sya Wiper, o lĩtwa kana Azimio yĩna syama mbingĩ ĩtina wake kwendekethya ene nthĩ kũmũsakũa, kana ĩtina wake kwendekethya ene nthĩ kũmũsakũa Kitonga Maanzo ta seneta wa Makueni. Mũandĩki witũ Caleb Kyalo nũendee na kũtũmbanĩsya maũvoo asu, na nĩtwĩthĩwa tũyĩũnengeleelya o tũendeeyete na vilingi wa maũvoo. Tũisonga na mbee maũvoonĩ angĩ nĩ kana ndongoi kyamanĩ kya UDA kauntinĩ ya Mombasa nĩsyaumanĩa kĩko kya nduuthĩ kĩla kĩnakũsĩĩwe katĩ wa atĩĩi ma ngalĩko ya Azimio Oka na Kenya Kwanza kĩwanzanĩ kya Jacaranda mũsyĩnĩ wa Ilovi, mbee wa mũnini wa President William Ruto kũtwaĩĩsya ũmbano kĩwanzanĩ kĩu kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Ndongoi ii itongoew'e nĩ mũyumbe wa Nyali, Mohamed Ali, nĩsyaweta kana kĩko kĩu nĩ ũvathũkanu na mĩao, na menda ala maneekonisye na kĩko kĩu mavikĩĩe kwoswa matambya ma kĩ-mĩao. Ũũ nĩw'o maũndũ manailyĩ kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kĩwanzanĩ kya Jacaranda mũsyĩnĩ wa Ilovi, ĩtina wa atĩĩi ma ngwatanĩo ya Azimio na ĩla ya Kenya Kwanza kũtwaĩĩsya nduuthĩ mbee wa mũnini wa mũsumbĩ William Ruto kũvika na kũtwaĩĩsya ũmbano kĩwanzanĩ kĩu. Hamuwezi kutupimia hewa. Hamuwezi kutupimia hewa. Hii Nairobi si yenu. Hii Nairobi ni ya wa Nairobi milioni 4, na sisi wote tutakuwa na sehemu katika hii Nairobi. Nĩ ĩtina wa kĩko kĩu vala ndongoi kyamanĩ kya UDA vaa Mombasa itongoew'e nĩ mũyumbe wa Nyali Mohamed Ali maumanĩa kĩko kĩu maiweta kana kĩla mũteti ena ũthasyo wa kũtwaĩĩsya kambeini syake isionĩ syonthe sya nthĩ ĩno ya Kenya atekũsiĩĩwa nĩ mũndũ. Yesterday we saw what happened kwa msafara wa naibu wa rais William Ruto. Tuliona kile ambacho mlifanya na kujaribu kutumia administration kwa nguvu kuzuia watu kufanya mikutano, kushambulia naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Tunataka kuwaambia chochote, Uhuru Kenyatta, you have a responsibility to make sure that the deputy president of the Republic of Kenya is safe. God forbids, hiyo njia mnaenda nayo ya kutaka kumaliza watu, kuwazuia, na nyinyi hamzuii kufanya siasa, hiyo hatutakubali. Ĩngĩ nĩwenda mũvĩa wa ũseseĩ vamwe na wa ĩsalũ DCI kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli wa kĩko kĩu na kwosa matambya ma kĩ-mĩao. God forbids, hiyo njia mnaenda nayo ya kutaka kumaliza watu, kuwazuia, na nyinyi hamzuii kufanya siasa, hiyo hatutakubali. Tunataka pia kuwaambia watu ambao wanafaa wafanye huu uchunguzi, wafanye uchunguzi mara moja, waende katika hiyo area, wajue ni nani alifanya hayo mambo, ni nani alipanga, na waweze kuchukua hatua za kisheria. O na ũu wĩ vo, ndongoi ii nĩsyakũlya amũika maikaĩtĩkĩle kũtũmĩka naĩ nĩ ateti na kũete nduuthĩ mbũmbanonĩ sya kĩũteti. Tunahitaji uchaguzi wa amani, tunahitaji kampeni ya amani. Juzi tuliona Azimio walifanya kampeni zao upande wa Mjambere, na wananchi wakalalamika sana, mpaka sasa wanalalamika. Na kila mahali wakienda kufanya kampeni, wananchi hulalamika kwa kuibiwa. Ule uchumi kidogo mwananchi anapata, hao wanakuja wanapora. Tunahitaji kampeni ya amani, tunahitaji uchaguzi wa amani. Kavindanĩ kau ndongoi ii nĩsyakũlya ivikie kũnengwa ũsesei wa kwĩana mũthenyanĩ wa thanthatũ vala makwĩkwatĩwa kũtwaĩsya ũmbano wa kĩũteti na ũla ũkatongoeswa nĩ mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto kĩwanzanĩ kya Tononoka. Sisi tumeomba wenye kiwanja, it's not a county property. Ni wenye kiwanja tumeenda na wametukabidhi. Mambo ya kuja kutuambia booking, booking, wakati ambapo wanajua tuna mkutano pale, hiyo hatutakubali. O na ũu wĩvo, ndongoi ii nĩsyatũla mũtĩ maovisaa ma silikalĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa maweta kana nĩmakũtũmĩka kũsukumĩĩa ũteti wa Azimio. Elung'ata, you must choose either to be the regional commissioner or to be that one politician that we are looking forward to meet. Kwa hivyo, Elung'ata, pia wewe na Otieno. Otieno is openly ni agent, sio county commissioner, ni agent wa Azimio. He is doing all he can using the administration. Na tunataka kumwambia Otieno na Elung'ata, sisi si wale wajinga mumezoea kukalia kichwa. Sisi si waoga. Sisi hatuvuti bangi, hatukunywi pombe, hatuvuti shisha. Tutapambana na nyinyi na watu ya UDA Kenya Kwanza, tutasimama imara kuhakikisha the will of the people inakubaliwa na sio nyinyi ku arm twist some administration, senior administration officers na kuwalazimisha kufanya mambo mengine. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ngavana wa kaunti ya Makueni, Profesa Kivutha Kibwana, nĩwasũngĩa ũneeni wa ndongoi ya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kavindanĩ kala ũnatongoesye nguthu ya Wiper kũtwaĩĩsya kambeini sya kũmũkũnĩa maleve Raila Odinga kĩsionĩ kya Kathonzweni, kaunti ya Makueni, kwĩ mũthenyanĩ wa Wakyumwa. Kibwana nĩwamwenda Kalonzo kũkũnĩa maleve ngwatanĩo ya Azimio, ĩndĩ ti kũthoosya ndongoi sya Wiper, olĩtwe kana Azimio yĩna syama ingĩ, ĩtina wake kwendekethya ene nthĩ kũmũsakũa Kitonga Manzo ta seneta wa kaunti ĩsu ya Makueni. Caleb Kyalo nũkũelesya. Mũthenya ũmwe ĩtina wa Kalonzo kũtongoesya nguthu ya Wiper kũtwaĩĩsya kambeini vaa Makueni sya ũmũkũnĩa maleve ndongoi ya Azimio Raila Amolo Odinga kwosa ũsumbĩ wa nthĩ ĩno, ngavana wa Makueni Profesa Kibwana kwonany'a na andĩki ma maũvoo kwĩsĩla nzĩa ya simũ nĩwasũngĩa ũneeni wa ndongoi ĩĩ ya Wiper, na vala Kalonzo ũnamũtũlĩte mũtĩ Kibwana kwa kwĩtha e mũvũthani mũnene na ũmwe katĩ wa ala matendaa ndakakwate mwanya wa kwĩtya ũsumbĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya. Wao wamenipiga vita mpaka wahakikisha Kalonzo hatakuwa rais wa tano wa awamu ya tano. Nawashukuru sana. Na sio kuwashukuru, nawapongeza. Listen to me. Vaa nĩwĩsĩ kũsisya maandĩko nĩ kana Mũkamba nĩwambĩĩe kũnow'a nĩ Kalonzo vyũ. Na vandũ va kwĩthĩa kũtwangangya, nũndũ twambĩĩe Azimio atekw'o, akoka akasya ekw'o, ndekw'o. Yu ta vaa Kathonzweni, ĩla waasya kana atie Kĩvutha atĩtya presidential candidate, ũpresident, yu Kĩvutha aumie va etyo senator. We ũ Kalonzo aneetasya kyaũ? Atwĩsa kwasya nĩwaumia Raila. Yu kwoou Mũkamba ũla watindaa ekengwa ndevo. Kalonzo nũnendekethisye Manzo nthĩnĩ wa kĩvĩla kya ũseneta kĩla yu ũkũkite na Ngavana Kibwana, ũndũ ũla kwĩ ũmũnthĩ Kibwana wamwenda Kalonzo atwaĩsye kambeini sya Azimio na kũmũkũnĩa Raila maleve, ĩndĩ ti kũthoosya ndongoi sya kyama kya Wiper. Ndugu Kibwana, niliwacha akitaka kuwa president wa Kenya. Sasa yani na Maanzo kwa senate. Yeah, we have also to be consistent. Kona asya Maanzo atw'ĩke senator. Mutula atw'ĩke governor. Atĩĩa andũ makũnĩe Wiper yĩ yoka. Nayo Azimio yĩ na syama 26. Muungano yĩkw'o, NARC, o na ve amwe ma Chap Chap me katika Azimio. Ve syama nyingĩ mũno vyũ Ũkamba na independents meo support Raila vate ngũĩ. Yu kwoou ũndũ ũũ wake ũnaendie, twamina kwĩthwa twĩ na Raila mbee, ũkesa kwĩthĩa o na maũmbano ma Raila we eta Wiper. O ĩngĩ, Kibwana nĩwamũtũla mũtĩ Kalonzo kwa kĩla waweta ta wĩthĩĩtwe ndasukumĩĩa ene nthĩ ma Ũkamba atongoi, ũndũ ũla waweta ta ũtũngĩte ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba na ĩtina. Ke nũndũ we kuma ĩla watw'ĩkie mũnene wa ODMK na Wiper, o na ĩvinda ĩla waĩ KANU, kĩla kyake nĩ kũtesa andũ ala mateũtethya Ũkamba. No kesa kwĩthĩa we etwete atongoi ũndũ kũeawa atikĩĩtye mũtĩnĩ. Kavindanĩ kau, mũkiti ũngĩ wa kĩvĩla kya ũseneta na kyama kya NARC Kenya vaa Makueni, Patrick Mbau Malika, nĩwaleana na ũneeni wa mũyumbe Manzo ũla ũkwĩkĩtya kĩvĩla kya ũseneta wa vaa Makueni. Manzo nũnamũwetete Mbau ta ndongoi ĩkuĩtwe nĩ Kibwana, ũndũ ũla kwĩ ũmũnthĩ ũnake Mbau nthĩnĩ wa mũkaawa ũmwe mũsyĩnĩ wa Ilovi waweta ta propaganda kana ndeto sya ũvũngũ ila Manzo wĩthĩĩtwe ndathoosya. Na kĩmwana kĩngĩ ũkuĩte, meũkũna wĩoo ĩmwe. Ve mũndũ ũtĩsĩlaa kĩtĩ kuma ĩũlũ. Mũndũ nĩwambĩaa form four, ameete form one. Syĩtawa nthele sya ĩng'oi yĩũkw'a. kicks of a dying donkey. Syĩthĩwa syĩ useless, no nginya ĩkw'e. Ndwĩsa ũngama ũlike yu bao project, Kĩbwana naĩtye kĩvĩla mbalotini ĩthangũnĩ. Nakwa nĩ ĩthangũnĩ ya IEBC na clear tũkwĩtya kĩvĩla. Nyie, ndiaakomana na Kĩbwana vandũ except mathiko nĩtũkomanaa kana miti tweethĩana sya siasa. Saa sya ũsũana makotinĩ tũtw'ĩke atongoi nĩ nthelu. Saa isu ũkethĩa no nginya ũtinde ũsũĩte ngalĩnĩ ya mũndũ nĩ kenda ũtw'ĩke mũtongoi wa andũ nĩ nthelu. Na mbisũ ĩla ĩnauĩa ndio Kamba nĩ nthelu. Andũ nĩmeenda mũtongoi agenda. Atũnengane record yake ta ũthũkũmi wake wa Makueni County, ekĩte ata andũ ma Makueni constituency ala mamũsakũie myaka 10. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, ndĩripoti kuma vaa kaunti ya Makueni, nyie nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Vatialĩte mĩthenya 50 tũtwaĩĩsye ũnyuvani mũnene, kĩkũngũ kya ũteti vaa Kenya no kĩendee na kũkĩla kĩla mũthenya, ateti kana mũteti aimantha kũkwatwa mbau kwelekela ĩlevenĩ. Ngwatanĩo ya Azimio Oka kwĩ ũmũnthĩ yatwaĩĩsya ũteti wayo kĩsionĩ kya Ongata Rongai kauntinĩ ya Kajiado na kũweta kana nĩmo mena ũtonyi wa kwaĩlya thayũ wa mwene nthĩ. O kavindanĩ kau nayo, Kenya Kwanza yakomana na ngwatanĩo ya aseũvya ma syĩndũ vaa Kenya kana Kenya Association of Manufacturers kana KAM, vala mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto aineena namo mawĩkalonĩ make ma Karen mũsyĩnĩ wa Ilovi, waathana kũthũkũma kwa vakuvĩ namo kũseũvya myanya ya mawĩa kethĩwa akanyuvwa nĩ mwene nthĩ. Joseph Kĩtheka na livoti ĩĩ. Vatialĩte mĩthenya 49 nthĩ ya Kenya ĩkwate mũsumbĩ mweũ. Siasa syonekana ikwatie mwaki vyũ vaa Kenya. Ũmũnthĩ ngwatanĩo ya Azimio Oka, matongoew'e nĩ mũtongoi woo Raila Odinga, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, katĩ wa atongoi angĩ, nĩmevũĩla kauntinĩ ya Kajiado, mayĩsĩla isionĩ sya Ongata Rongai, Kiserian, Ngong'u, katĩ wa isio ingĩ. Raila nũthokiw'e nĩ ngavana wa kaunti ĩsu ya Kajiado, Joseph Ole Lenku, vala Raila aineena watha ekali asu kana silikalĩ ya Azimio ĩkaĩkĩĩthya lelũ mũnene wa kuma Ilovi kwĩsĩla Ngong'u Kiserian kũlika Kajiado nĩwathanthaw'a kana ĩla meũkũmĩta dual carriage nĩ kenda kũthanthasya viasala kĩsionĩ kyu. Barabara hii ambayo inatoka Nairobi kupitia Ngorongai, kupitia hapa Kiserian mpaka kwenda Baridi itakuwa dual carriageway. Tutazidisha pesa ambayo inatoka Nairobi kuja mashinani. Tutapanda kutoka 15% hadi 35% pesa inakuja mashinani. Nĩwathingĩla kana silikalĩ yake ĩkathĩnĩkĩa amwaitũ onthe ala ũkũwetera mesĩlaa mawĩto mũno kũea syana syoo mate na amũũme. Ayongela ĩngĩ kana ena mũvango mwaĩlu wa ũiiti kwa onthe ala matatonya kũĩvĩa mbĩlũ ya sivitalĩ ĩla ũkũmĩta Baba Care. Bei ya sukari itarudi chini, hata kodi ya nyumba itarudi chini. Sawa? Eh? Tumesema kwa upande ya ujinga, kuanzia Januari, kila mtoto ambaye anazaliwa katika taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary, university, hakuna karo tena. Nake mũnini wa Raila, Martha Karua, nĩwaweta kana nthĩ ĩĩ ya Kenya yĩenda mũndũ mũkomau kĩsiasa, na vai ũngĩ eka Raila. Ikiwa wapinzani wetu wamekuja kuahidi mabilioni hapa na pale bila kusimama na kuapa kupambana na ufisadi, ujue hiyo ni ahadi ya mdomo peke yake. Kalonzo Musyoka nake nĩwakũlya ekali aa kũkwata mbau Raila Odinga, awete kana moosa ũtongoi kĩndũ kya mbee nĩ kũtheesya syĩndũ ta lĩu na mauta nĩ kenda kũola mũio kwa Akenya. Baba atahakikisha bei ya unga inarudi wapi? Bei ya mafuta inafanya nini? Wangapi wanasikia maumivu ya sababu ya mambo haya? Kwa hivyo, mimi nawaahidi kwamba Kenya imeamua. Juzi tulikuwa Meru, na mimi nilitembea Ukambani juzi na jana, na kila mahali Kenya hii sasa ni wazi. Hakuna kwenda raundi ya pili na watu ambao tunawajua. Yule Junet amewauliza maswali. Tunataka tumalize hii kazi ndio Wakenya watafute namna ya kujilisha kwa raundi moja. Kũngĩ nakw'o ngwatanĩo ya Kenya Kwanza matongoew'e nĩ William Ruto nĩmakomana na atongoi kĩvathũkany'o ma makambuni ma kũseũvya syĩndũ kĩvathũkany'o vaa Kenya. And I think one of the things we have put in our manifesto, you see, is we've actually asked for the revival of the National Economic and Social Council. We also need to see how to improve the quality of seed that is supplied to them, so that we enhance their agriculture to make sure that the seed, the oil content is actually going to give them a benefit by the end of the day. Akomanĩte na atandĩthya a Ruto nĩwamaĩkĩĩthasya kana silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩkamaĩkĩĩthasya mũuo wa kwĩana mawĩanĩ moo, ĩkenda kũĩkĩĩthya ũkwati wa nthĩ ĩĩ nĩwambata. We only have the chance to reduce your taxes if we have more people paying. You don't have a chance of us, say, reducing VAT from 16% to 14%, for example. We will only have that chance if we have a bigger pool of people contributing. Nĩmamatha kana makanewa mũkovo kwa vei wa nthĩ nĩ kenda kũendeea kũkwatĩla mawĩa moo vamwe na kwongela ngalato, aiweta ĩĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũmanthĩa amũika mawĩa. And our focus is in the area of SMEs. We are looking at these 600 people that we inject into the labor market every year. They are doing all manner of things. They're selling little wares here and there. And that whole sector has about 10 million people. Yeah, and it's growing. And their biggest challenge is largely three issues. Number one is space for them to do whatever it is that they are doing. They are doing it in every place. So we're looking at how do we create infrastructure that support the people at the bottom of the pyramid. Joseph Kitheka, Vilingi wa Maũvoo. Mũtetei wa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Masakũ kwĩsĩla kyamanĩ kya CCU, Nzioka Waita, nĩwakũlya atongoi na ateti ala mekũkitĩa ivĩla kauntinĩ ya Masakũ kwĩvetana na numangano na kũtwaĩĩsya ũteti ũtonya kũtethya mwene nthĩ. Waita akomanĩte na makundi ma amwaitũ kuma wodi ya Kyeleni Matũngũlũ, nĩwaweta kana ala meũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana wa Masakũ manoonaa ta ũtatonya ũtongoi, na ĩla moonie vitii na kĩthito kyake mambĩĩa kaũ na kũsyĩmana nake kĩla kona, ateo vai kĩsiĩĩi kĩĩsa kũmũtelemya, o tondũ mũandĩki witũ Boni Mũtĩsya ũkũelesya. Vatiala o matukũ mavũthũ, ũsakũani mũnene nĩw'o kũvika, ateti maendee na ĩkasa kwĩtya ivĩla kĩvathũkany'o. Kĩĩ kya ũngavana wa kaũntĩ ya Masakũ kĩoneka kĩendee na kwongela muutĩa. Yu Nzioka Waita easya kana no nginya ateti methĩwe na ndaĩa yĩla meũvulana na mwene nthĩ, na kwĩsũvĩana na ndeto ila mekũnĩa maleve nasyo itonya kũaany'a mwene nthĩ, kana kũete ũthũ katĩ wa ateti na ene nthĩ ala nĩ akũni ma kura. Mkiniambia maneno ya maendeleo, hakuna mtu katika hii kinyang'anyiro anawezana na maneno ya maendeleo. Anko yangu Muthama Muyini, kama mimi namheshimu sana, lakini yeye pia amekosea kijana wake heshimu. Anatembea akinitusi kila mahali. Juzi alisema ati Waita anatoka Kasikeu. Muthama alizika baba yangu Mwanyani. Namwambia mzee, shame on you. Wewe ulikuwa rafiki ya baba yangu, wewe rika yake mlimzika, wewe unajua jamii yangu inatoka wapi. Na sitakubembeleza, nimekuheshimu mpaka sasa. Ukiamua unataka kuvurutana na kijana na umebeba trakta mzee, tutasukumana mpaka debe, si ndio? Endee na ũmakany'a ateti kwĩsũvĩana na kwananganĩa masyĩtwa, Nzioka easya kana no nginya mwene nthĩ wa kaũntĩ ya Masakũ akethĩwa na ũthasyo wa kũsakũa ateti kana atongoi ala we ũnũkwenda. Na we ona atelemw'a ata ndesa ũvikĩĩa kũũngamya mea make ma kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ kya ũngavana wa kaũntĩ ya Masakũ. Mimi nimeambia hawa watu, sababu tumekimbizana na wao tangu February. Walikuwa naona ati huyu kijana hawezani na kazi. Sasa wanakimbia kila mahali wakinifuata. Waita hii, Waita hii, Waita hii, Waita hii. Nawaambia hivi, wananchi ndio wataamua. Wananchi ndio wako na kura, si Waita. Mkinifuata mimi niko na kura yangu tu moja, si ndio? Waende wauze sera, sio matusi. Sasa nikirudi wanaanza kuniita Borana, Masai, sijui nini. Hai. Yu nĩwakũlya ene nthĩ ma kaũntĩ ya Masakũ kũsakũa atongoi ala matonya ũthũkũma mwene nthĩ na kwĩsũvĩa kwasya mũno ũkalĩkonĩ wa maendeeo na ũthũkũmi ũla wathĩĩwe ũthũkũma ene nthĩ ma kaũntĩ ĩno ya Masakũ. Maneno ya kuchaguliwa viongozi mkatae kabisa. Kazi ya gavana haitaki mtu ambaye hana mpango. Inataka mtu ambaye ako na nia ya kuwafanyia wananchi wa hii eneo kazi. Walea kũsakũa atongoi aseo, kũũ nĩ kũtũnga maendeeo na ĩtina na kwĩnda Masaku yitũ ũkyanĩ, tiw'o? Ĩtĩkĩĩsyo! Vilingi wa maũvoo kuma vaa Matũngũlũnĩ kaũndĩnĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu, twamba kũthyũmũa vanini, na tũsyokethetye na maũvoo mbeange mevo, maũvoo ma ũtũngĩlĩĩlwa kana kũtũngĩwa ĩngĩ kũkunĩka mĩnuka na mask. Nĩtũsyokethetye. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina na ĩkavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Ve na ũkũthĩnĩtye kwa ĩvinda yĩasa, Olive Health and Nutrition Clinics twĩ na ũsũngĩo waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta mũtambũko, thĩna wa malenyũ, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, mathĩna ma ĩvu na itau sya nda, kĩũngũĩa, mathĩna ma nzĩa sya ũsyai, thĩna wa kũema kũkwata mwana, kũthũwa nĩ syĩndũ kana allergy, mathĩna ma kĩkonde katĩ wa maũũ angĩ. Twĩ na kĩliniki mũsyĩnĩ wa Masaku, Kitui, Matuu, Mombasa, Thika, Meru na isio ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee nthĩnĩ wa kĩliniki kya Olive Health and Nutrition Clinics, kana ũneene na Doctor Mwangi kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ ya simũ, 0714366766. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Wĩtano nĩwaumw'a kwa ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ, na mũno atwai ma tuk-tuk, kũvũthĩĩsya ũteti wa amwe ma atongoi ala maendee na kũthooesya mwene nthĩ sera sya ũvũngũ kana itamatethya. Wĩtano ũũ waumw'a nĩ mwene kĩvĩla wa atwai aa ma tuk-tuk vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ na mawĩthyũlũlũko, Doctor Joseph Kioko Mũtĩsya, ũla ĩngĩ wakũlya ateti maeke kũtũmĩa mũika kũkũna kana kũkũna siasa syĩna mũaanĩko. Mwene kĩvĩlo wa ngwatanĩo ya mateleva ma tuktuk vaa mũsyĩnĩ wa Masaku, Joseph Kioko, nĩwaelesya kana ĩvindanĩ yĩĩ ũteti ũendee na ũvyũva mũno mũno vaa kauntinĩ ya Masaku, ve na vata mũnene wa atwai aa ma tuktuk kũendeea na kũĩkĩĩthya ũũmwe na ngwatanĩo, na maiketĩkĩle o na vanini kũkengeka nĩ ateti. Ĩngĩ nũndũ mateleva maitũ nĩ ma mũika, nĩmeie maikese ĩtĩkĩla matũmĩke nĩ andũ ma siasa, nũndũ siasa ĩsu yũka ĩvĩte na titi wola wĩanĩ. Kwoou mesaĩtwa maikaũke ma incite we mũndũ, mewe tei tĩkathũkye kũndũ kana kũilyĩ ata, kana nũndũ ndi wa mũlengo, nĩ wa mũlengo, tĩkye nduuthĩ, no. Nĩmeie no nginya tĩthwe tĩ neutral. Ũla ũkũka tũmwĩthukĩĩsya, atũtee sera syake, lakini tĩĩsa ĩtĩkĩla tĩ incite we mũndũ, esa ũtw'ĩka nĩwatuma tĩsa ĩthwa na ithokoo. Enda mwanasiasa ũla ũkũka atũtavye kĩndũ ũtonya kwĩanĩsya eka mawatho matakoneka. Silikalĩ ĩkũthela, taathiwe mawatho maingĩ na tayĩsa kwona maĩsa ũtimisa kĩla matwathĩte. Kwoou nĩngũkũlya sekita yakwa, andũ ma siasa onthe mekũka, moke, matwathe kĩla meũtwathaa, lakini tĩsisye nũũ ũla ũkũneena kĩndũ kĩtonya kwoneka, nũndũ nĩtĩathwa ĩtu yĩteoneka, vai maana. Ĩngĩ Joseph nĩwalalamĩkĩa mũno ngalama ya mĩkalĩle ĩla yĩendee na kwambata. Ndaelesya kana kumana na wambatu wa mauta yu melasimĩka kwambatya mathooa ma kũtambũka kũndũ na kũndũ. Kya thooa wa mauta, ithyĩ ta sector transport, sana sana upande wa tukutuku nĩtĩ affectiwe mũno, nũndũ flow ya customer nĩtheeie mũno, nũndũ ĩtumbĩtie tambatie fare. Vala tĩnaendaa na 30, tekĩie 50. Vala tĩnaendaa na 50, tekĩie 80. Vala tĩnaendaa 100, tekĩie 150. Kwoou nĩkũlya silikalĩ na mĩvĩa yonthe ĩla yũsikanĩte na ũkonany'a wa mauta, masisye mwene nthĩ, nũndũ nũkũũmĩa, na andũ ma transport mũno ĩtĩũkũũmĩa, nũndũ nĩtũũthũkũma na wĩthĩa target ĩla ene tuku metĩtye ndĩũvikĩa. O na ndeleva mbingĩ nitũngie tukutu syaia paki, nĩkwĩthĩwa mayũvikĩa target ĩla manengetwe nĩ mwene tukutuku. Kwoou ndiũkũlya silikalĩ, atongoi onthe ala ma Kenya, sana sana ma Ũkamba, ala mew'a kĩĩo kĩno tene na Kĩkamba, matũneenee na silikalĩ wĩthĩe mauta nĩmatonya ũtheew'a. Monica Juma nĩkwatye Minister wa Energy na aumĩte Ũkambanĩ. No matũsukumĩe syĩndũ ũkethĩa mwene nthĩ ndanaũmĩa mũno, mauta nĩmatheew'a. Mũkovote na microfinance ĩkwĩtwa Watu, na nĩkũkovethya, ũkethĩa ndeleva mbingĩ syĩvaa kĩ mũthenya 1100. Kwoou aingĩ ona metwĩe meũka ũtũtavĩa nũndũ i mbesa tiũvikĩa target ĩla matũnengete. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masaku. Awau ma kanza vaa nthĩ ya Kenya nĩmeũkwata ũunĩko ĩtina wa kĩnandũ kya ũiiti NHIF kwĩkĩa mwĩw'ano na mũvea wa ũiiti na kambuni wa Roche kũtetheesya awau aa nthĩnĩ wa ngalama ya kũthooa ndawa ya kũiita ũwau ũũ mũthemba wa Herceptin. Nthĩnĩ wa mwĩw'ano ũũ, Roche yĩthĩwa ĩitetheesya awau kũkwata ndawa ii kwĩsĩla kĩnandũ kya NHIF, vamwe na kũnenga maũvundĩsyo maovisaa ma ũiiti na ma NHIF ĩũlũ wa kanza, vala ĩngĩ ĩkũtetheesya kwĩkawa ũkunĩkĩli wa kwambĩĩa ũiiti tene kwa ene nthĩ. On what you're doing. Actually, we can say very confidently that one of the reasons why we have an increased burden of mental health in this country is also because of the stress people have when you have a disease like cancer and what it carries with it in terms of the emotions and the finances that are required. And we say this because every year we are seeing at least 42,000 new cases, and those are the ones we are able to detect. So you can imagine how many others are out there that we may not know. These are people who visit our facility, 42,000 of them. And every year we lose 27,000. Again, those are those that we can account for because we know that these are people who are sick and they died of cancer. As you are aware, from 1st of July, we'll launch our new contracts with the hospitals, and we'll have what we call the comprehensive contracts and the non-comprehensive contracts. Right. The comprehensive contracts, patients or members will be able to walk in and walk out of the hospitals without paying a single shilling. This MOU at the moment is open-ended. Yeah, and as we are looking, and as you heard even earlier, whereby the focus is on human life. So, and we are looking at ensuring that more Kenyans do have access. We know even the 10,000 patients of breast cancer that we reimbursed in the last financial year, we know that is possibly even the tip of the iceberg. There are many more out there who've not had access. So we are looking at ensuring that all who need actually do get. Mũkwatanĩthya wa kĩsio kya Kĩsũanĩ kana Regional Commissioner John Elugata nĩwakũlya ateti onthe vamwe na ene nthĩ mathingĩlĩle mũuo ĩvindanĩ yĩĩ twelekele ũsakũaninĩ mũnene mweinĩ wa nyanya. Aineena, Elugata nĩwaweta kana ateti nĩmaĩle kwia ũtee ndeto mbathe sya numangano na kũtavya mwene nthĩ ũndũ we ũkũvĩndũa thayũ woo avikĩĩa na mũsakũa. Ya pili, hii, yule mtu anatafuta mkate wa mtoto wake. Like, inafanya hivi, tujakutana na IPOA. Kwa hivyo Tunataka wanasiasa wafanye mikutano kulingana na sheria, wafanye mikutano yao kuanzia saa 12 ya asubuhi hadi saa 12 jioni. Lakini usiku hatutakubali, kwa sababu tumeona hiyo itaongeza uhasama, itaongeza wasiwasi, itaongeza kutokuwa na usalama, itaongeza ujambazi. Kwa sababu tunasikia watu wanasema wanafanya house to house, lakini wafanye mchana basi house to house. Lakini house to house usiku haitakuwa vyema, kwa sababu itabidi asindikizwe na watu wengi huyu mwanasiasa. Hawezi kwenda peke yake, lazima asindikizwe na vijana wengi. Sasa hatuwezi kutofautisha wale waharamia ni kina nani, maharamia ni kina nani, na wale genuine supporters wa huyu kiongozi ni kina nani. So tungependa sana hiyo, na pia tungewaomba wenye magari ya uchukuzi kama matatus na mabasi wasibandike posters zao, kwa sababu kukiwa na uhasama, mwananchi anayesafiri hana hata, you know, hana habari kuhusiana na siasa zinavyoendelea, atachukuliwa vibaya. You know, you are forcing a member of the public to suffer pressure of politics. Kũngĩ nĩ kana akũni elĩ ma kula kaunti ya Kilifi nĩmathi kotinĩ mũnene wa Mombasa mayenda kũmanya ũw'o wa mathangũ ma ndigirii ma mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũngavana wa kaunti ĩsu, Mwandu Aisha Jumwa, Rajab Menza Shikara na Daniel Chengo Kaindi, ala nĩ aikali ma kĩsio kya Bamba kaunti ĩsu ya Kilifi, meweta kana nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC nĩyaĩlĩte kũelesya nĩkĩ ĩnamwĩtĩkĩlilye mũyumbe wa oyu wa Malindi Aisha Jumwa kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana ate na mathangũ ma ndigirii. Mimi kwa majina ninaitwa Rajab Menza Shikari. Mimi ni mkazi wa Bamba, ni mpigaji kura katika county government ya Kilifi. Kusudi ya nikuje kotini hapa ni kutafuta haki ili tuambiwe ukweli, ili koti libainishe ukweli kuhusu elimu ya huyu Mama Aisha Jumwa ambaye anawania kiti cha ugavana katika county government ya Kilifi. Na tumeona afadhali nije ni file judicial review ili tujue ukweli, kwa sababu kule kwa IEBC tribunal tulikuwa tunajua kuwa pengine haki haitatendeka, kwa sababu wenyewe jana walitangaza kuwa wao hawana right ya kubainisha, ya kuinvestigate makaratasi ya mtu. Sisi ni ombi letu kabisa asiwe gazetted mpaka hii application yetu itakapotajwa na kuamuliwa. So ombi letu ni yeye akae pembeni ili uchunguzi ufanywe. Ikibainishwa kuwa kweli ana elimu ya kutosha, lakini hana elimu ya kutosha. Mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũseneta wa kaunti ya Makueni na kyama kya NARC Kenya, Patrick Mbau Malika, nĩwaweta ene nthĩ ma Makueni me mwanyanĩ mũseo wa kũtetheka na kĩlaũnĩ kethĩwa Azimio ĩkasinda ũsumbĩ, nĩkwĩthĩwa kethĩwa vakuvĩ na mesa ya ũsumbĩ nũndũ e kyamanĩ kya Mwandu Martha Karua. Mbau nĩwaweta kana ũte na kĩnandũ kya kaunti akethĩwa atonya kũkusya kĩnandũ kya ovisi wa mũnini wa mũsumbĩ kũmũtethya mwene nthĩ wa Makueni, nĩkwĩthĩwa akeethĩwa vakuvĩ na Karua. Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya livoti ĩĩ. Mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũseneta kaunti ya Makueni na kyama kya NARC Kenya, Patrick Mbau Malika, nĩwaweta ũkethĩwa ũnĩko mũnene kwa ekali ma kaunti ya Makueni kũsakũa mũteti wĩna kũũ nthĩnĩ wa mesa nene ya ũsumbĩ. Oyu serikali ĩla yũkĩte nĩwĩsĩkĩe katiba nĩ president na running mate wake ũla ũkatw'ĩka deputy president. Na ũsu nĩ andũ matavutĩka, nĩ kĩndũ kĩkwatene kĩmwe. Kwoou Patrick Mbau nowe ũla ũthengeanĩe vyũ na serikali ĩla yũkĩte, waisye formation sya serikali ĩla yũkĩte. Nũndũ ngeethwa ndonya ũkũna oti kwa mũnini wa mũsumbĩ, ũla nĩwe party leader wa kyama kyakwa, tũkaea ngewa ĩũlũ wa andũ makwa ma Makueni na andũ ma Ũkamba ũndũ matonya ũtethekanga zaidi, nũndũ ngeethwa nĩ vakuvangĩ. Ve ivĩlo mbingĩ syathanĩtwe Ũkamba, lakini syĩndũ nũndũ wa siasa nĩthĩwa yĩ political. No kwatha kĩndũ ũmũnthĩ ũnĩ kakeũka, ateo kĩka reinforce we katiba kĩkavĩndũke, ũkethĩa kĩndũ kĩla ũnengetwe nĩ kĩlũmu. Kwoou nĩngwenda kwĩa mbaĩ ya Mũkamba ĩsisye twĩkasye mũno, wĩthe mwĩ na andũ amwe menyu me vaa serikalĩnĩ nthĩnĩ, na ũmwe wenyu nĩ Patrick Mbau Malika, kwĩthwa mũnini wa mũsumbĩ, nowe mũnene wa kyama kyake kĩla ũngamĩte kyo. Nĩwatũla mũtĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kwa kũtata kwenda kũsukumĩa kũla kwĩ ene nthĩ ateti ma Wiper me oka nthĩnĩ wa mbũmbano sya Azimio Makueni ila inatwaiwe kyumwanĩ kĩvĩtu. Nyie ndĩ na wia, na ndiũkia anything. Mo endorse yu, mo endorse, mũkaema endorse, nĩneena na mwene nthĩ wakũna kura. Evingie ĩlevenĩ vaa ekĩa tiki e weka, ndekĩa tiki asisungĩtwe mũndũ ũndũ wakũna kula. Kũu kura ĩkũnawa nĩ mũndũ vaa ĩlevenĩ e weka. Keka nĩ Wiper, eenda andũ masakũe onthe me Wiper, ethwe e mũsumbĩ, aitye kĩvĩla kya ũsumbĩ, nĩ kenda akwate namba enough sya ũteta na kyama kyake mbungenĩ. Lakini oyu syama mbee wa 20 inombanie vamwe, purpose ĩmwe, kũete Raila Amolo Odinga atw'ĩke mũsumbĩ. Yu Mbau eweta ta na Kenya, kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũtetheesya kwaĩlya ũsumbĩ wa Raila Odinga, ĩndĩ ti wingĩ wa namba. Nũndũ walika intention yaku wenda ũtw'ĩka mũsumbĩ wĩ running mate, wĩambĩa ũmarshal your numbers, wĩthĩe wĩ ready in case of anything ũkethĩa nĩwasumbĩka. Na that should not be the purpose of a running mate. Purpose ya running mate nĩ ũtetheesya mũsumbĩ kwĩka ata? Nĩ kenda nthĩ ngavanw'e ti makokite me elĩ. Eweta we ũtetinĩ ũũ nde na mũteti ũmwe ũla ũkũkwata mbau kĩvĩlanĩ kya ũngavana mwavulĩnĩ wa Azimio. Na nĩw'a mũyo kũsindana na ngavana, kũsindana na mũndũ ũnaĩ kĩvĩlanĩ ta MP, nĩ kenda nĩmaiye nthĩ wamba ĩthĩa rate yakwa nĩyongelekanga. Wache wazunguke waombe kiti. Mwene nthĩ akatũnenga ngavana, woete Masika, woete Mutula, woete Musimba, woete kĩla tũtenda ĩka mi. Ĩndĩ mwenda kwĩthemba andũ ma Makueni, mwĩnenge kyama kĩmwe, mũnenge ngavana kyama kĩmwe na seneta kyama kĩmwe, mwĩyone ũndũ mũtwawa ĩngĩ myaka ĩngĩ 5. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũndĩnĩ Ilovi, yĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mbee wa kũvinga vilingi wa maũvoo nĩ kana kwĩ ũmũnthĩ mũvea wa ũiiti nĩwaweta kana Akenya nĩmaĩlĩte kũsyokea kũkunĩka mũnuka na mask ĩtina wa syĩko sya corona kwambata, vala kwĩ ũmũnthĩ syĩko ila syakwatĩkana nĩ 252 kuma kwa ithimo 1993, ila nĩ kĩlungu kya 12.6 ĩũlũ wa ĩana. Na ĩndĩ Akenya mendeka mekĩe mask kũla kwĩna andũ aingĩ ta nyũmbanĩ sya ũthaithi, ngalĩnĩ, ũndũ ũmwe masokonĩ na kũndũnĩ kũngĩ, ũndũ ũmwe na kũatĩĩa myamũlo ĩla ĩngĩ ya kwĩsiĩĩa na tũlinyũ twa corona. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda nĩwatwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tũkomanĩsye lilika mwendo wa saa 3:30 kwa oyu.